Satu lagi statement dungu kau semalam ya ribut ya, dimana kau cakap negara Malaysia ni pun masih banyak rakyat dia miskin, kelaparan, macam ni aku cakap dengan kau ribut ya. Kau tak payah urus hal-hal yang ada dalam negara Malaysia ya. Inikah Indonesia yang kalian bangga-banggakan? Kok kayak begini orang-orangnya ya? Malaysia itu rakyatnya itu berpendapatan jauh lebih di atas kita secara umum ya. Artinya mulai dari paling bawah sampai di atas. Statement Kokori tentang subsidi Malaysia. Kepada Kokori beratus kali saya kata, anda salah tafsiran tentang subsidi. Around the world, hampir semua negara memberi subsidi. Sebab apa? Negara adalah hak rakyat. Halo pemirsa, bertemu lagi bersama saya Buru Naga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan baik-baik saja ya. Baiklah pemirsa, di video hari ini saya akan mengulas. Jadi ada statement daripada Menteri di Indonesia memuji biaya hidup, katanya di Malaysia ini lebih murah dibandingkan Indonesia. Ya kan, secara juga pendapatan orang Malaysia ini lebih tinggi dibandingkan orang Indonesia. Ini langsung dilihatnya oleh mata kepala sendiri ya, dibuktikan tuh sebab Bapak nih langsung datang ke Malaysia ya kan. Jadi macam mana apa agaknya yang beliau tengok mengenai negara Malaysia ini sampai-sampai dia sangatlah salut dengan negara Malaysia ini yang digadang-gadang yang selalu dinotabekan oleh netizen Konoha negara kecil, tapi kecil-kecil pun makmur rakyatnya. Jom kita dengar. Malaysia itu rakyatnya itu berpendapatan jauh lebih di atas kita secara umum ya. Artinya mulai dari paling bawah sampai di atas. Tapi biaya hidup mereka itu hanya 1/2 atau 1/3 dari kita. Contoh ini, jalan tol yang panjang, saya drive sendiri saya tahu 485 km, bayar uang rupiah ini kalau dirupiahkan 170.000. Kita ke Semarang hampir 500.000, lebih pendek 400 sekian. Namanya BBM, dia juga impor. BBM di sana RON 95 dan yang benar. RON 95. Itu 7.000 sekian. Kita RON 92. 190 ya. Makan murah, pendidikan, pengobatan. Artinya ada yang tidak fair. Jadi selama ini pengelolaan ekonomi kita ini sesuatu yang tidak benar. Macam mana? Dah terbukti kan? Langsung drive sendiri dekat Malaysia nih. Jadi udah ramai juga ya influencer content creator daripada Indonesia, bahkan para tenaga kerja Indonesia yang bekerja di Malaysia ini pun selalu menceritakan bahwa biaya hidup di Malaysia ini lagi murah dibandingkan negara kita. Jadi kenapa kita cerita atau membahas mengenai biaya hidup, pendapatan ya? Karena ada statement yang membuat orang Malaysia marah lah ya kan, disebabkan siapa yang tak kenal ya apa ini ya, selalu disebut Kokori yang selalu sibuk, yang terpaling Google ya kan, selalu mencampuri urusan negara orang, padahal di negara sendiri pun banyak hal yang perlu diperbaiki. Jadi apa agaknya yang membuat rakyat Malaysia nih ya marah? Jom kita dengarkan salah seorang rakyat Malaysia membalas statement daripada Kokori. Jom. Assalamualaikum, selamat petang. Apa khabar semua sekali? Saya lama tak minta Kokori. Tiba-tiba FYP, kenyataan dan statement Kokori tentang subsidi Malaysia. Kepada Kokori beratus kali saya kata, anda salah tafsiran tentang subsidi. Around the world, hampir semua negara memberi subsidi. Sebab apa? Negara adalah hak rakyat. Pemerintah adalah lantikan rakyat. Mereka bekerja untuk rakyat. Hasil negara adalah untuk rakyat. Subsidi adalah kebajikan kepada rakyat. Jadi subsidi adalah hak rakyat.
Kamu mengatakan kami mau tengok negara kamu mengemis-kemis subsidi. Subsidi bukan mengemis, itu hak ada dalam perlembagaan, ada dalam perundangan subsidi. Kita relate sebab kamu orang Malaysia blame subsidi rakyat Malaysia. Saya nak sentuh tentang Indonesia juga. Indonesia juga ada subsidi sembako, minyak petrol semua. Tetapi Indonesia tak boleh bagi seperti Malaysia bagi sebab Indonesia tidak mampu. Tidak mempunyai wang. Kamu mengatakan Indonesia kaya, Indonesia tak mampu. Apalagi keadaan sekarang. Satu lagi statement kamu kata rakyat Malaysia bermalas-malas. Rakyat Malaysia tak malas. Kalau kami malas, takkan ada kemajuan, takkan ada peluang-peluang pekerjaan, takkan ada segala-gala di sini yang menarik ulat-ulat pencari kerja dari negara kamu berhijrah ke Malaysia secara ilegal dan ilegal semata-mata nak dapatkan sedikit kelebihan, nak dapatkan kehidupan di bumi tercinta Malaysia dan bahkan beras subsidi Malaysia. Kamu mengatakan nak tengok Malaysia akan bankrupt. Sehingga sekarang kita ambil satu GLC saja Petronas untung 83 bilion pada tahun 2024. Pertamina rugi. Berpuluh-puluh syarikat milik kerajaan Indonesia rugi. Macam mana nak bayar subsidi? Dan nak beritahu Kokori, kamu semak balik, Malaysia tak ada hutang dengan Indonesia. Tetapi Indonesia banyak berhutang dengan Malaysia. Dari segi investmentnya, membina jalan-jalan tol. Kamu boleh semak. Siapa yang berhutang dengan siapa? Kamu kata Malaysia berhutang macam Gunung Kinabalu. Hutang Indonesia bakal meledak macam Gunung Krakatau. Akan meledak. Sekarang kita lihat apa sedang berlaku. PSK sana sini. Indonesia gelap. Korupsi di Pertamina RM50 Malaysia 53 bilion per year selama 5 tahun. Hampir cukup trilion ringgit Malaysia. Dalam figure Indonesia tak boleh sebut lah. Mega, bukan mega lah, bukan trilion, dah lebih daripada itu. Kokori, kamu jangan memberi maklumat salah kepada orang kamu sendiri. Mereka sedang menangis-nangis kehilangan pekerjaan, membakar kilang. Kerajaan menjanjikan 19 juta pekerjaan, tapi di sebaliknya berlaku. Kokori. Jangan terus bodoh. Kamu telah lama berbincang dengan rakyat. Kenapa kamu terus bodoh? Kita tengok investasi daripada negara luar. Ke mana? Ke Malaysia. Kamu jadi apa AKN? Apa jadi? Peruntukan ditarik. Konon. Presiden nak hentikan ekspor gas ke Malaysia. Presiden tak sebut pun. Dan Malaysia telah memproses gas dari Indonesia menjadikan gas kepada gas komersial. Proses bawa masuk dipanggil import. Tapi kami proses berbayar, Indonesia bayar. Kan? Beras import daripada Indonesia. Kalau kau tengok figure beras, kita ambil contoh figure 224,000 tan daripada Vietnam. 128,000 tan daripada Thailand. Hanya 30,000 tan daripada Indonesia. Itu pun Indonesia semua, Malaysia gunakan kuota Indonesia. Transit di Indonesia masuk ke sini tapi menggunakan prosedur import. Kokori. Beras kamu 200 gram tu pun tak cukup lagi. Macam mana kamu nak ekspor ke Malaysia? Kokori. Kokori. Kamu ni makin bodoh lah Kokori. Dulu partner saya, sparring partner. Indonesia tak mampu bagi Kokori, sedangkan rakyat kamu datang sini berebut nak beli minyak subsidi. Kan? Betapa istimewanya subsidi. Betapa kerajaan kami, pemerintah kami boleh meneruskan subsidi dan kami tuntut subsidi sebab apa? Hak kerajaan itu adalah pekerja kita. Kerajaan adalah pekerja rakyat. Rakyat adalah owner tanah ni. Kau kerja, tolak belanja mengurus, bayar hutang, mana yang boleh bayar ikut schedule, ada simpanan, semua tu
diagihkan juga sebagai subsidi sebab rakyat, kebanyakan rakyat. Perubatan hospital subsidi. Kau tengok pendatang asing sekarang, Myanmar buat duduk sewa-sewa rumah yang berdekat-dekat dengan hospital sebab apa? Nak nikmati rawatan bersubsidi. Kori. Sebab tu kami kalau beras subsidi kami dimanipulate oleh bangsa engkau kat Malaysia ni, campur dengan beras import, kami bising. Kami bising bukan beras tak cukup. Kami bising kerana beras tempatan kami disalah guna. Subsidi kami bising. Dan sebab itu Malaysia bangun sampai tahap sekarang. Kori. Sebab tu negara engkau hampir mangkrak sekarang ni menuju Indonesia gelap. Menangis. Berhenti kerja kilang menangis. Kerja kilang diberhentikan menangis. Rakyat Malaysia, bos supervisor cakap, hancing sikit lah kau punya pasar, aku kerja tempat lain. Kerja banyak kat Malaysia. Kita punya taraf hidup berlainan Kori. Kau jangan nak relate keadaan negara engkau dengan Malaysia. Jauh Kori. Jauh. Engkau sendiri pun jauh. Pemikiran kau jauh. Engkau lebih ego. Engkau tak dapat menerima hakikat bahawa engkau duduk di sebuah negara yang jauh ke bawah. Koko adalah satu panggilan timang-timangan untuk bangsa Cina di Indonesia. Yang memuja-muja Tiongkok. Bangsa penipu. Bangsa engkau lah, Kori. Engkau merosakkan pendidikan. Kau bayangkanlah, kau kata rakyat kau rajin, wadidah awal serini orang baik, bapak serini gigi orang baik, awal wadidah. Itu rajin ke? Aku kerap, aku pergi bagi donat kan, RM1 aku bagi, aku tengok perangai orang Malaysia. Nak benda gratis, nak benda percuma, tapi Kori tak nak. Tapi kalau bagi, Kori, abang, mas, semua ada. Abangku kan kakak baik, kakak serini. Kori. Tak nak. Kau tak dapat. Kau cakap lah, Indonesia belum lagi mampu. Kita bangunkan Indonesia dulu. InsyaAllah satu hari nanti, Indonesia juga akan seperti Malaysia memberi subsidi. Ini tak. Bila kau dapat, kau iri hati dengan Malaysia. Tunjuk Malaysia bankrupt. Malaysia per kapita dah 14,000 USD per 14,000 USD per year. Indonesia masih 4,000 lebih per kapita, pendapatan per kapita. Kita jauh, beza 9 ke 10,000. Itu adalah unit ukuran standardnya. Ukuran standardnya. Engkau jauh lagi. Bila jauh lagi, usaha, jangan sikit-sikit kau bubuh Malaysia, sikit-sikit kau bubuh Timor Leste, sikit-sikit kau bubuh Australia, sikit-sikit kau hantam Singapura. Apa? Kori. Guna. Saya juga tak paham kenapa sibuk sangat nak urus subsidi negara orang yang tak ada kaitan pun dengan dia. Betul tak? Semaklah engkau apa? Engkau ni macam tak ada kerja. Sibuk je masalah negara orang. Biarlah rakyat Malaysia ni pun kalau dia terima subsidi, itu hak rakyat Malaysia sebab dia orang bayar pajak, bayar cukai. Tak ada kena-mengena dengan kau, merugikan kau ke? Kalau rakyat Malaysia ni diberikan oleh kerajaan subsidi, ada ke merugikan kau? Habis berasmu di rumah. Kau kata di Malaysia ini tak ada beras? Ada je. Ada je. Kalau beras tak ada, mati kebulur lah semua orang Malaysia ni. Termasuk akulah. Tengok aku dekat sini gemuk je. Kau ni tak ada kerja ke? Apa? Malas lah nak panggil dia Kokorim. Tak sepadan, tak cocok. Perangai tak cocok. Macam OKU aku tengok. Benda itu je yang dibahas. Naik sana, naik situ buat video. Asyik provok. Bila orang hentam, tersakiti. Padahal dia yang sibuk sangat pasal negara orang. Tak perlu kau nak sibuk negara Malaysia ni. Sebab apa? Sebab ada kerajaannya, rakyatnya ada.
Meskipun rakyat Malaysia ini diberikan subsidi, ndak pernah lagi ku tengok negara Malaysia ini mundur. Subsidi ini bukan baru-baru ni je, bukan seminggu lepas baru dibagi, bulan lepas dibagi, tak, dah lama dah. Apa yang sakit hati sangat si APRI ni? Sibuk je pasal negara orang. Bila orang minta fakta, dia cari dekat Google. Google zaman purbakala dulu. Zaman Megantropus. Yang kita juga sendiri pun belum lahir. Ternyata statementnya si APRI ini ya ditanggapi nih oleh wanita Indonesia. Apa agaknya ya? Kena sound agaknya nih seru nih. Jom kita dengar. Satu lagi statement dungu kau semalam ya ribut ya, di mana kau cakap negara Malaysia ni pun masih banyak rakyat dia miskin, kelaparan. Macam ni aku cakap dengan kau ribut ya. Kau tak payah urus hal-hal yang ada dalam negara Malaysia ya, kemiskinan rakyat dia, kelaparan rakyat dia, sebab negara Malaysia ni PM dia ada yang mengurus tu semua. Jabatan-jabatan kebajikan dia pun ada yang mengurus semua tu. Baik kau ambil tahu hal-hal yang ada dalam negara kita. Cuba tengok ya. Bulan 11 tu hari presiden kita berpidato di anggota G20 di Brazil kalau tak silap ya. Presiden kita berpidato, dia cakap problem di negara kita tu sekarang ya kemiskinan dan kelaparan. 25% anak-anak Indonesia setiap harinya kelaparan. Jadi itu yang perlu kau urus, bukan kau urus yang ada di dalam negara Malaysia ni. Negara kita tu masih banyak yang perlu kita benahi. Dari sistem pendidikan dia, sistem kesihatan dia. Cuba kau tengok IKN sekarang yang kau bangga-banggakan dulu. Dah siap ke belum itu? Itu kau urus ribut, bukan urus hal negara orang. Kena setepek padan muka kau. Sibuk aja kau pasal negara orang kan. Kena sound dengan bangsa sendiri. Enak toh, mantap toh. Betul lah tuh. Daripada kau sibuk mengenai negara orang, cubalah buat video untuk mengkritik sistem dekat sana tuh ya, agar yang mana yang belum diperbaiki dengan cepat. Ataupun APRI kau urus je ya mengenai video yang aku nak bagi tunjuk nih. Jom. Koko ini kasihan, udah tokonya kebakaran malah dijarah sama warga. Inikah Indonesia yang kalian bangga-banggakan? Kok kayak begini orang-orangnya ya? Makanya gue suka bilang banyak orang Indonesia itu munafik. Teriak-teriak benci koruptor, tapi kalau ada kesempatan mereka juga mencuri. Kejadian kayak begini sering banget terjadi. Truk kecelakaan lalu telurnya dijarah sama warga. Ada lagi truk pengangkut udang terguling, dijarah lagi sama warga. Tapi netizennya tuh kayaknya benci banget sama koruptor gitu. Anti korupsi. Padahal kalian kalau ada kesempatan juga nyolong. Coba orang-orang yang suka teriak-teriak anti korupsi itu kalian kasih jabatan, pasti dia korupsi juga. Jadi sebenarnya kalian tuh cuman iri. Kalau kalian dikasih jabatan, kalian juga ikutan nyolong. Sok suci banget, beragama banget, kayaknya benci banget sama korupsi. Tapi kalau dikasih kesempatan, nyolong juga kalian. Cuman sekali doang gue lihat truk terguling dan tidak dijarah sama warga. Itu di Bali rasanya gue baca beritanya. Tuh APRI, daripada kau sibuk ngurusin negara orang, negara Malaysia nih yang dah tentu-tentu ada rakyatnya, ada sistemnya. Cubalah kau buat konten, buat video untuk menasehati sebangsa kita. Ups, kau orang mana nih? Sebab biasanya ya kau tuh selalu membanggakan Tiongkok, ya kan? Tanya, jangan marah. Daripada kau sibuk, kau urus saja yang macam-macam ini. Asal ada aja kecelakaan, truk jatuh, goleng ini, dijarah semua, diambil semua. Yang kau kata orang Malaysia ini miskin, minta subsidi. Ini apa cerita? Orang lagi ditimpa musibah, ya. Tokonya lagi kebakaran, lah malah barang-barangnya dicuriin, bukan malah bantuin, malah nyusahin, begitu kan? Apa pandangan orang luar kalau tahu macam ini keadaan di dalam negara Indonesia itu, ya kan? Ini adalah penyakit segelintir ya rakyat Indonesia yang memang konon-kononnya ya anti korupsi, padahal kalau ada kesempatan dia paling utama di depan, betul tak? Daripada kau sibuk ngurusin negara orang ya APRI, kau cobalah bersuara untuk ya memberantas
menyerang para tikus-tikus berdasi, para koruptor yang menggerogoti duit negara, yang jelas-jelas itu duit rakyat. Nggak mau kau ngurusin yang sampai bertriliun-triliun itu. Saya kau ngurusin subsidi negara orang. Dah tentu-tentu rakyatnya di sini rukun aja, sejahtera. Tengok, berebut-rebut, truk orang lagi oleng malah dirompak begitu. Kau ini ya APRI memang tak tobat-tobat. Semoga aja ya satu hari nanti pintu otak kau itu terbuka, biar tidak lagi kau mengurusi negara orang. Nggak ada kaitan Malaysia ini dengan kau, tahu tak? Yang buat video orang Indonesia, tapi kau serang Malaysia. Mana etika kau sebagai manusia? Begitu cara parents kau mengajarkan kau untuk sibuk ngurusin negara orang yang tak ada kaitan langsung dengan diri kau itu. Geram betul aku nengok siapa ini. Oke ya pemirsa, ini jelas-jelas si APR ini ya, si Kukur ini, dia orang yang sangat iri hati. Kemungkinan saya berasumsi kalau dia ini ya pernah ya tersakiti oleh negara Malaysia, oleh kesalahannya sendiri ya. Manalah tahu dia pernah kena tangkap ya, ataupun dia mau buka bisnis dekat sini tapi nggak tembus, mungkin ini contoh, jangan marah kalau salah ya, tolong diperbetulkan. Oke lah pemirsa, jadi begitu saja di video hari ini, kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Boru Naga, terima kasih, bye bye.